Үтүө күнүнэн көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги көрөргүт курдук Ытык Таатта сириттэн Тэйэр хайа тэллэҕиттэн Һааскы кытылыттан кэпсээммитин аҕалыыбыт. Бүгүн миэхэ ыалдьыттыыр бэйэтин аатын уолун билиһиннэриэ. Аата ким диэний? Алексей мин. Өлөөнтөн ылдьабын. Бу Хантан? Амма дойдутугар кэлэн. Хантан сылдьабын дии? Өлөөн. Аммаҕа кэлэн, Амма Эбэҕэ кэлэн бу хайаҕа, ытык хайаҕа кэлэн турабыт. Эвриха дии. Ыалдьыттыы сылдьабын. Хансыха. Дьэ, миэхэ туох биэриибит барыта арахсыбакка устуу тохтолуох бара турар. Онно тугу ыйытаргын Бастаан мин ыйытабын, онтон эн эппиэттиигин. Просто бу былаана арааһынай хааччах суох. Хайаан да оннук, хайаан да маннык диэн суох. Онон биһи ыйыппыппытын кэннэ эн эппиэттээн бараҥҥын аны эн ыйытаҕын биһигиттэн, миигиттэн. Ээ, дьэ биһи эрэйбитин көрдүгүт күндү көрөөччүлэр, билигин камерабытын устааннарабыт. Оп, дьэ тааһы көрүн, Амма тааһын. Дьэ Дьэ быһалыы барыаха. Мин аҕыйах кэм билистибит бэһээ бэһээттэн ыла диэххэ. Ол ол инниттэн быһыылаах. Бэйэлэрэ көстөн дорооболоһон эрэ ыллахпыт дии. Ол кэннэ киһи көрдөҕүнэ ээ Иһин толкуйдаах, акылыы толкуйдааххын өйдөөммүт кэпсэтэргэ оруннубут биһиги. Эйигиттэн уонна быһалыы биир ыйытыылаахпыт. Олох диэн тугуй? Дьоҕуруйдаа. Олох диэн олох диэн оттон хас биирдии киһи олоҕо, тус олоҕо. Ону олоҕун онто сөпкө олоруохтаах бу хас биирдии киһи. Орто олох тутулун өйдөөн, төйдөөн, бэйэтин ис ис тугун диэххэ, ис санаатын өйүн сааһылаан, уонна онтон бу орто дойду тугун өйдөөн олоруохтаахпа дии, сиэрин, сиэрин диэн курдук. Туох сонно испаарын Ону тэҥэ эн биир ийэҕэ-аҕаҕа эн диэбит курдук дии дьоҥҥо, оҕоҕо, айылҕаҕа онтон олох олоххо киирэр бу барыта киһи олоҕор диир курдук кыратыттан улаатар дьиэ кэргэнтэринэн оттон кыратыттан хаалына бу барыта детсад, оскуола дьонун дьиэ кэргэнин иитиититтэн игин Саҕалаан ол барыта хайдах олорор олох буолар дии гынан баран эптээхтик олоруохха наада олоҕу. Улаата хайдах? Олох диэн онтон кылгас дии оҕоҥ курдук саныыр даҕаны онтукайбыт сыллар хонук сыл хонук дииллэрин курдук күн биир оннук буолар эбит. Тээнэн тугун Сааһыраан сааһырдым даҕаны, онтон дьэ биирдэ эргиллэн көрөр эбиккин. Аа, олоҕун үс түргэнник ааһар эбиккин. Этэллэрин курдук. Чаах хатан ааһарын курдук дииллэрин курдук. Ол иһин эрдэттэн дьоннор бэйэлэрин өйдөрүн сааһыланан, олохторун этэҥҥэ олороллорун курдук оттон өйдүөхтэрин наада олоҕу. Дьэ, эппиэти ылбыт курдук ханаан ыйыт. Тутатына аһылааһына. Это у вас вопрос буолуо. Кыратык оннук хайдах ылсыаххай били арахсыы курдук дискриминация диэбит курдук Эр киһи Дьахтары кытта тэҥ дуоту бырааттара уопсайынан олоххо Диэн диэ. Аһа. Көстүбэт ээ тугунан били олох тутулунан диэбит курдук. Боростуойдук буолбатах маннык дьоннор били араараллар букка. Бу дьахтар намыһах иһин курдук. Боростуой олоххо. Хайыыллар дьаһаныыллар дии эр дьоннор. Онтон уопсайынан орто дойду тутулугар эр киһи уонна дьахтар диэн тэҥнэр дуу или ким эрэ үрдүк буолар дуу биир буолуохтаах дуу? Оттон эйиэхэ майгынныыры ыйытыа диэн эрэйбиппит. Ол гынан баран ыйытыы уһуо диэн эмиэ этиэххэ. Оттон ыйытыы ылбыт дьоннор хоруйдаан көрүөххэ. Биһиги биири өйдүөхтээхпит доҕоттор, биһиги кэлэбит бу орто дойдуга бириэмэҕэ. Эп киһи ити олус наадалаах киһини өйдүүр буоллаҕына харыстыыр буолар, кыһанар буолар эп ону буоллаҕына ол бириэмэҕэ диэн бу бачча үчүгэй айылҕалаах бачча үчүгэй күн сиригэр кэлбиппит кэмнээх буолан ону эн билэр буоллаххына эн сиэрдээх буолаҕын. Эттэ, сиэрдээхтик олоро сатыыгын, киһилии, хааччахха сылдьыбакка, үөрэ-көтө, туох да иэскэ-күүскэ киирбэккэ, оҕо-уруу, кэргэн, дьиэ-уот буолан, тэринэн, хас биирдии мүнүүтэни, күнтэни барытын ытыктаан, этинэн-сиининэн ыҥыран, ылынан олоруохтаахпыт. Биһиэхэ онно мэһэйдиир биир мэйии, кини хааччахтыыр анала компьютербыт. Кини наар хааччахтыыр. Эн акаары аатыраҕын, ээ эмиэ диэн дииллэр, холобура бэйин инньэ диэҕэ диэн дьоннор тугу эрэ диэхтэрэ, оннук-маннык диэн уоскун көрбө оонньотор. Суоҕас диэн табатык өйдөөн даҕаттар. Ээ ис дьиҥэ хаама улахан хааччах. Кини баар буолан диэн кини эйигин тохтотор. Сиэрдээх киһи куоҕаска наадыйбат. Сиэр быһыытынан сыһыаннаһар киһи итэҕэллээх буолар. Итэҕэллээх киһи суоҕас наадыйар гына айыыны, аньыыны, хараны оҥорбот. Инньэ гынан эппиэтэ маннык буолан таххар. Биһиги Төрөппүт ийэттэн, ийэбит былаана дьахтар. Бата инньэ гынабыт даҕаны биһиги умнуохтаахпыт биири, ийэбит бэйэтэ сибэкки курдук тыллаан кэлбэтэҕэ аҕаны, аҕа уола айар, айар анала бата. Аҕабыт оҥорбутун кэннэ ийэттэн таххабыт төрөөн. Дьэ уонна иитиллэбит, такайыллабыт Оҕо дьоммут ийэбитигэр аттыттан ырааппаппыт. Буолбат да. Инньэ гынан ити туга барыта ырыаҕа ылланарын курдук ийэҕэ махтал диэнтэн хааланар эбит буоллаҕына уонна ол тулалыы ону хааччыйар, сүүрэр-көтөр, булар-талар, бултуур-алтыыр, эргиччи биир эргиир ситим оҥорор дурда-хахха уулара Ырдата хаххата эр киһитэ буолбат да. Инньэ гынан иккиэн бэйэ-бэйэлэрин бэйэ-бэйэтэ суох хатаммат толорусар бэйэ-бэйэлэрин толорусар эрэ аналлаах киһи диэн. Дьахтара суох эр киһи олоруон сөп. Олус судургу. Эти ыарахана суох дьиҥинэ. Ол эрэн Ол эрэн, дьахтар эр киһитэ хатаҕа суох хатаан олорбот. Олорор этэ бэйэтин ол ити дылы гордынятыгар диэххэ нууччалыы эготыгар диэххэ туох эрэ кыыһырбыт аатыран эн билээн дуо диэн ити барыта хараҥа буолаалар. Тоҕото өйдөөн даҕаны хараҥанан толкуйдуур буоллаххына ырааппаккын. Оннук же биир таһымҥа тиийэн баран тураҕын, онтон үчүгэйи билбэккин. Уларыйа сатаабаккын ол иһин майгын, сигилин, оттоһуоруттан, ордук санааһыҥҥыттан ити барыта аллараа вибрацияны илдьэ сылдьар буоллун, бэрт былдьаһарга бараҕын. Бэрт былдьаһар диэн үчүгэй буотах. Ылыммат да, хараҥа дии. Инньэ гынан эн киһи быһыытынан бэйэҥ хараараҕын, киттийэҕин. Дьиба, ол хараабы кэтиибит киһи хайдах да наар ону эрэ кэпсиир. Наар хараҥатын, наар кирдээҕин эрэ кэпсиир. Онно оннук оҥоро сатыыр, ону воняйдыыр нууччалыы эттэххэ. Воняйдаан эрэ таххар. Оннук хараҥара сылдьар туохха дьэ айыылар өбүгэлэр көрөннөр уолу ыыталлар. Дьэ ол кыыс кыйбаннаан дьэ уой-аай дии сылдьыбыта Үчүгэй уол кэлэн кинини көрөн-истэн, эр киһи баарын биллэрэн, дылы эр киһини билэн, үөрэн-көтөн, мин аналым эбиккин, эн таптыыр эбиппин, мин эн кэргэнэ эбиппин диэн дэнэн ыал буолар оҕо оҕо-уруу төрөтөрүн, киһи буоларыгар, дьону орто дойду аҕаларыгар. Ол кини миссията буолар. Кэрэ аҥардааны, эр киһи даҕаны. Инньэ төннө. Ол аата кинилэр бэйэ-бэйэлэрин убастаһан, кимнэ кими да уоттаспаккалар, тэҥнээхтии көрсүннэрди. Дьэ, Бэйэ-бэйэлэрин дьэ ил-эйэ буолуохтаах. Ил-эйэ буолан эрэмнээхтик олоруохтаахтар дии. Эн дьахтаргын ол аата иһитиэн һууйаҕын, эн эр киһигин ол аата маһайан хайытаҕын диэн буолуохтаах. Айаатарынан, хатанарынан табыллан оҥоһуллан иһиэхтээх. Дьэ, бэйэ-бэйэҕэ ытыктабылынан, үөрүүнэн-көтүүнэн. Ээ, оччотугар салгыы барыахха. Ити олох-дьаһах боппуруоһа куруутун баар. Аны тус санааҕар өбүгэлэр диэн туохтарый? Өбүгэлэр диэн онтон мин билигин син ону-маны көрөн, үөрэтэн Дии, онтон үөрэтэн буолуо дуо? Кэтээн көрөн, кэпсиир дьонтон бу видеоларын көрөн, билэн, уже өбүгэ диэн тугун иһин биллим быһыылаах диэн аатым. Эрэ Бу итэҕэлгэ уже чугаһааммын, урут оччо мачча билбэт этим бу итэҕэл диэн, үрдүнэн эрэ. Билигин итэҕэлгэ чугаһааммын өбүгэ диэн туох эбит уопсайынан киһи хаанын хаанынан удьуор диэн дэнэр буо дии удьуорунан кэлэр тугун эбит дьонун диэн курдук били эбээлэрин эһээлэрин хос эһээлэрин эн иннигэр ийэлээх аҕан аҕата ийэтэ онтон кинилэр аҕалара ийэлэрэ ол оннук бесконечно бара турар ба. Оннук. Ол кинилэр өбүгэлэр диэннэр эбит. Хааҥҥар баар, уже хааҥҥар олоро сылдьар. Ол хаанын уже хайдах даҕаны уларыйбат. Өбүгэҕэ эн уларыппаккын. Бу орто дойдуга кэллин даҕаны уже ханнык бу ыалга төрөөбүккүн даҕаны ол хаанынан бардах барарын бараҕын. Онно уже өбүгэлэриҥ уже эйигин кытта бааллар буолар. Уже эн кэннигэр Эн иннигэр, эн тула эйигин көрө-истэ сылдьаллар диэн көстүбэт эйгэттэн. Ол уже ыраатта суох булбутсунар буолуохтарын сөп эбит. Ол эбээлэрин хос эбээлэрин, хос-хос эһэлэрин иниэ Онно хас биирдии киһиэхэ өбүгэ диэн баар эбит. Өбүгэтэ суох киһи диэн суох. Эйиэхэ эн уже төрүүгүн, эн уже хааннаах төрүүгүн. Хас биирдии киһиэхэ өбүгэтэ баар. Оннук диэн өйдүүбүн. Ити өбүгэлээх буолан баарбыт дии. Да, өбүгэлээх буолан онтон хааммыт бара турар бу. Удьуорданан диэн. Утум алҕаныы. Ситим алҕанар. Биһиги оҕолорбутугар, онтон уже оҕолорбут оҕолоругар бара турар. Сөп. Онтон үчүгүйдүк, онтон сиэрдээхтик олорон, тугун ситимин быстыахха, оннук уһатан бара тураҕын бу, удьуордаргыы быстыахха дии. Ол иһин оннук быстыбатын курдук, орто дойдуга кэлэн олоруохпутун наада сиэрдээхтик диэн. Эрэ тугу ыйдаан быһырыа Григорий Так, туох интэриэһинэй вопрос баар дии. Сир сир сүрэҕэ сир сүрэҕэ Сир ийэбитигэр ханан баарый? Сир сүрэҕэ диэ. Тэбэр, тэбэр сүрэҕэ. Итини ити ыйытык киһи Оччо оҕус эрээри тугу билэрбитин этиэххэ. Бүгүн доҕоттор 2023 сыл бэс ыйын Үбэ күнэ. Үбэ биирдэ. Үбэ биир күнэ. Истибиккэ курдук ньиҥир бу күүстээх айылар сиргэ түһэр кэмнэрэ, күннэрэ. Бу үбэттэн үбэ үөскэтиллэр. Ол күннэргэ кэтэһиилээх дьэ. Ыһыахтарбыт, оонньууларбыт, тэрээһиннэрбит буолаллар. Эйгэл ким эрэ олоҥхо ыһыахтыыр, ким эрэ корпоративтыыр. Онтон бу биһиги куйаар күүстэрэ буолан кэлэммит ытык сиргэ кэлэн үлэлээн бэйэбит оҥоруохтаахпытын оҥорон ийэ иһирбит орто дойдубут уонна ил-эйэ буоларын туһугар, сэрии диэн тохтуурун туһугар үлэ-хамнас ыыта сылдьабыт. Онтон эн ыйытыккар хоруйдуохха, бэйэни билэрбитин. Дьиҥ дьиҥинэн, аан бастатан туран Тэбэр сүрэҕэ сиэрийэ, тэбэр сүрэҕэ бу орто дойду олохтоохторуттан чо ханна баарый диир эбит буоллахха саха эрийэр баар. Ол чуолкай. Онтон туран саха эрэ дэннэ даҕаны ханнык улууһуй диэххит, ханнык дэриэбинэний диэххит, ханнык хайаҕа баарый диэххит, онно бары сыыстарыаххыт. Эһиэхэҕэ искитигэр баар. Хас биирдии сахалыы саҥарар киһиэхэ эн ньиэгир да буол, онно сахалыы саҥарар буоллун эн сүрэххин эн сүрэҕин иһигэр тэбэр сүрэҕин ийэ сир сүрэҕэ тэҥ буолар. Биһиги буоллаҕына тэтиммит, эттэххэ вибрациябыт оннукка сөп түбэһиэхтээх. Омук быһыытынан аан дойдуга аан дойдуну быыһыахтаах, ол сүрэҕи тэптэриэхтээх омук буолар Сахалар, сахалыы аҥарар омук. Дьэ уонна биһиги бары ол үөрдүү-көттүү настроениебыт үчүгэй, таптаатыбыт диэн буолла даҕаны вибрациябыт үрдээтэ диэн буолбатах. Ол онно эмиэ үрдүүр. Ону таһынан хаама үһүнньэ сиэр нөҥүө сиэрдээх буолан итэҕэллээх буолуохтааххын. Бүттэ. Эн сиэри-туому тутуһан итэҕэлгин олоххо киллэрэн, сиэри-туому тутуһан, аҕалыы аҥаран, курдук үлэлэри оҥорон, дьону-сэргэни эмтээн, уһугуннаран, Төһөнөн өлбүүбүт, сүрэхпит улаатар. Син ийэ сүрэҕэ күүскэ тэбэр. Биһиги күүспүт бу, айылҕа. Көрүн доҕоттор бу, Амма эбэ. Бу ытык сир. Көрүн, бу дьэ күүс диэн. Биһиги буолла манна бириэмэҕэ кэлбит дьоммут эрэ. 8 миллиардтан биирдэстэрэ эрэ. Диибит. Ол иһин биһиги ытыктыахтаахпыт, таптыахтаахпыт, махтаныахтаахпыт айылҕабытыгар. Эттэ. Бу айылҕаны биһиги харыстыахтаахпыт. Сахалар. Бэйэбит төрөөбүт дойдубутун сирин баайын ону-маны алдьаттарбакка, аҕайаабакка, ол харчы туһугар былдьаспакка, бэйэбит сиэр быһыытынан иллээхтик-эйэлээхтик олороммут, бэйэ-бэйэҕэ сыһыаны Сырдык сыһыаны тарҕатан, таптал ньэҥириитин тарҕатан, ыарыы диэн, сэрии диэн, хараҥа диэн туох буоларын туһугар үлэлиэхтээхпит-хамныахтаахпыт. Ычаҕас биирдиибит сүрэҕэ холбонон, сирбит харысхалан, харысхалланан бары оһуохайдаан, үөрэн-көтөн, тойуктаан аан дойду омугун барытын быыһаан ылар бырааптаахпыт уонна миссиялаахпыт эйиэхэ заданиебыт киэҥ бэйэбит бэйэбит уһуктаммыт уойаай диирбититтэн ураты омугу барытын аан дойду омугун барытын уһуннарар уһуннарыахтаах дьиэҕэ үлэлээхпит ол кэлбит кэммитигэр наһаа үчүгэй ыйытыы буолла туттун да эппиэти Ол аата өбүгэ биһиги сахалар өбүгэлэрбитин халҕаан баран иһэбит уонна тугу итэҕэли өрө тутан эрэ бардахпытына ийэ сирбит сүрэҕин үчүгэйдик тэптэрэр буолар дии. Дьэ Чэгиэн буолар онно холбоһон дьэ кини дьэ күүскэ үлэлээн барыта дьэ онно холбонон иһиэхтээх. Ол буллаҕына холбоноро ил уонна эйэ. Ол иһин хас биирдии саха дьиэ кэргэниттэн саҕалаан, эйэлээхтик олорон, сыаналаан дьиэ кэргэнин, оҕолорун, Ийэлээх аҕатын, тулалыыр эйгэтин, айылҕатын, дьону-сэргэни, бэйэтин тутуутун-хаптыытын көрүнэн, тас бодотун тардынан, Дьэ, ол аата ол ол оннук киһи буоллаҕына сирбит тупсан барар буоллаҕа дии. Барыта тупсар, барыта оһорунар. Аһа. Айылҕабыт үөрэр-көтөр. Ити туох тохтуур Сэрии Сэрии охсуһуу барыта тохтуур. Тохтуон сөптөөх дьон буолар буолаата. Таптал, махтал дьиҥирэ куруутун буолар. Аам үчүгэй кэмнэр иһэллэр. Ну, бэйэбит кыһалламмыт, бэйэбит уларыйаммыт, ким да уларыппат биһигини, бэйэҥ эрэ уларыйаҕын. Бэйэҥ баҕараҥҥын, ситиһэҥҥин, уһуйуллаҥҥын, үөрэнэҥҥин Онно ол эрэ иһин киһи олорор, биирдэ эттэххэ. Ээ, үчүгэй баайы ыйытыы буолла. Ини тиритиннэрэн салгыы ыйытыахха Григорьйтан. Эбээн улууһун туһунан кэпсээ эрэ. Эбээн улууһун. Аата тоҕо иннигий, Туох-туох ытык сирдэрдээҕий, нэһилиэнньэтэ төһөнүй, тугунан дьарыктанарый? Биһиги бу алаас дойдута, алаас дьоно илин эҥэрдэ үчүгэйдик билбэппит, хоту улууска сылдьа илик дьон. Кэпсээ. Оттон Өлөөн оройуона Саха сиригэр билэргит буолуо, элбэх киһи оҥорохтон билбэккит буолуо. Саха сиригэр хаһан улахан территориялаах сир буолар, 318 тыһыынча квадратных километров диэн ол кини иэнэ, даже Европа сорох дойдулар иэниттэн улахан буолар. Почти Италияны кытта тэҥ. Италия арыычча кыра буолар. Сыра биир-икки тыһыынча квадратный километрынан диye. Ол оннук улахан иэннээх сиргэ олоробун. Өлөөн өрүстээхпит, Өлөөн эбэлээхпит. Онно балык оттон туохха речной өрүс буолан балыкпыт туох буолар, өрүс балыга эбили туох. Дьарҕаа, тугунок, быйыт оннук буолар. Оттон хордоон иин баар. Онно таһаан улахан туох балыкпыт туох буолар Бил буолар. Иэнэ. Онно били эмиэ ыраах бардахха тутаҕын, илдэрин билэр буолан үрэхтэргэ бар буолар. Билин. Нэһилиэнньэтэ. Онтон туга туох буолбатах били. Маһа айым баар. Хайа дүрүөр турар, өлөөн. Хайа хайалаах сир буолар. Нэһилиэнньэтэ 4 тыһыынчаттан тахса. Кыра нэһилиэнньэлээх гынан баран ол территориябыт оннук улахан иэнэ. Эбээннэр да эбэҥкилэр дуу? Өлөөҥҥө эбэҥкилэр да бааллар, сахалар, нууччалар, араас омуктар бааллар. Дагестанецтар игин. Ол иһин туох многонациональнай диэн курдук. Аҥардас эбэҥкилэр эрэ буолбатах, аһа табалардаахпыт. Табаларбыт эмиэ бу кэнники сылларга элбээн эрэллэр. 5 тыһыынчаттан тахса төбө буолла быһыылаах. Дьиэ табата. Ыстаадаларынан баллар. Бэйэбит бултуубут-алтыыбыт эмиэ. Основной булпут диэн кыыл таба буолар. Эккит уол. Аһа, дикий северный олень диэн. Ол онон эрэ бултаатахпытына ыыраабай буолан туохпут логистиката туох оҕус, ыарахан оҕус. Уолбут автозимник, кыһын тастабыт. Онтон эппитинэн иин хааччынаммыт ол. Онон аһаан сиэн олоробут диэбит курдук. Эппит уох буоллаҕына холобура уже ыарахан бу хоту. Хортуоска үүммэт. Маҕаһыыннар эппит абырыыр диэн курдук эт. эт. Ынах иин оттон иин иттэбит эрээри аҕыйах. Куурусса баар аҕыйах. Сүрүн кыһалҕата тугуй? Сүрүн сүрүн кыһалҕабыт диэн отдаленность буолуой. Бордукта иһин ыарахана. Уонна самолет иин көтөр аттатыга. Төһөнүй самолет Проездпыт билиэтэ? проездпыт ортотунан үрбэ үс үгүн диэххэ. Үрбэ үс тыһыынча. Олох үрдүөн хепчордан тахха буолуон сөп. Били маннык туох бириэмэҕэ сайыҥҥы бириэмэҕэ үрдүүр үрдүүр холобура. Биирдэ баран Эрдэ биирдэ барар аа биир конеһын. Онтон төттөрү бара кэлэр чох. Уллаатахха оччо олос диэн курдук. Онтон билигин хоту оройуоннарга били туох диэн льгота диэн көрүллэр, субсидированный. Онон кыайан биир аҕыйах оҕус буолар син тиийбэт диэн курдук. Эрдэ ыллаххына эрэ испэйдигин. Онтон тоҕо ыарахан ити билиэтэ? Э, онтон туохпут бу? Э, туохтар оҥороллор бу? Бензин, э, туох топливо, керосин, авиакеросин иһин бүүрдэниин буолуо. Уонна туохтар Километрин аллаха Москватаар чугас ини. Километрынан прямой 2 тыһыынча, тыһыынча хас эрэ сиринэн бардахха 2 тыһыынча километр. Арыыччы 2 тыһыынчаттан тахха. Онтон самолетынан прямой 1300-600 туолта. Тыһыынча. Э? Онтон уонна тоҕо ыарахан Э, сол былыр-былыргыттан. Суоттаан оннук таһаараллар буолуо. Сыаната авиакеросин иин туттан оттон хайыылар буолуо. Онно көтөр өттө сөмөлүөтүн биир өр көтөр 3 чаас курдук. Баар онтон ии тахсар буолуо. Эрээри биир хоту оройуоннары айах инник субсидированный льготалаах миэстэни элбэх оҥоруохтарын наада дии саныыбын. Онтон тоҕо ол субсидированный миэстэни оҥороллоруй? Тоҕо эрэ оҥоһуллар эбит дии. Аха, ичи хотугу Ол аата төрүт билиэт чэпчээн чэпчээн хаалыан сөп буолла. Сөп буоллаҕа дии. Гынан баран син биир 3 тыһыынча киһи сылгар счеттаннар син биир оҥордулар быһыылаах. Билигин тэҥнээн биэрэллэр. Ортотун былаатыллар. Билигин аһары минуска били бара албаттар авиакомпаниялар. Онон биир республика биһиги алмазный туппут дьүттэ. Регион икки. Сир баайа хостонор. Онтон Азия Биир өттүнэн тукулдаатаха иһин оҥоһулуон сөп курдук буолуо элбэх миэстэ таһааран диэн курдук. Ну ол улуускутугар бэсэллэр дуо алмазнайта? Оттон биһиги алмазный провинция киирсэбит. Онно аҕыс район улуус киирэр быһыылаах этэ. Онно алмаас хостууларын иһин биһи территориябытыттан Алроса биир били хайыыр финансирование көрөр Орионҥа. Аха. Ол онтута тутууга иҥ барар бу. Атын туохха барар. Бура. Били Орион сыдырыгар. Утопия диye. Неизвестно, но Билиэккэ помогает. буолбатах. А так билиэккэ республика көрөр дии. Блин, республика ону көрөн элбэтиэн наада диэххэ сөп. Биир. Хоту оройуоннарыгар оннук барбытыгар кэлэрбитигэр биир наада. Дьоннор үлэлэрэ биир туохтара, хамнастара дэриэбинэ кыра буолар. Эмиэ элбэх господи. Ону туохха эрэ кыратык соҕуруу сайаннаан хотя бы Дьокуускайга тиийэннэр фрукта иһиллэр бу. Сир аһын фрукта, овощи, ол онтуга суох киһи биир олорорго ыарахан бу. Овощита, фрукта суох. Оҕо наадалаах дии. Оо, улаатарга киһиэхэ усайан. Туганаах олой. Ити ити тоҕо Гриша ити тоҕо наһаа улуус проезд оннук маннык диэн ыйыттын диир буллахха. Биһиги Сахабыт сирэ территорията олус киэҥ. Батта. Биһиэхэ ол Сахабыт сиригэр оччо улахан иэннээх территорияҕа олус элбэх Ытык сирдэр бааллар. Көрүөм Уһалапааны кэллэ, Уһалапааны ыла кэллибит. Бар дьон көрөрүгэр бу эрдэ оо тоҕо бырахпаппыт сиэппэр угуннум бу көрүөм бу. Эп ону ыллаана ол территорияны биһи ыллыбыт даҕаны ээ бу өрөбүлгэ Дуу кэлэ өрөбүлгэ дуу Өлөөҥҥө баран инньэнэн кэлиитий була табалаан ээ тоҕо кыаллыбатый ытык сирдэргэ бара сынньанан күүс-сэниэ ылан ыраастаан билиибитин бэссэн алтыһан инньэнэн кэлиитий була Онтон оннук Эйиэхэ буоллаҕына Үчүгэй эттэххэ тебе не кажется хоруйан оҥоһуу буолбатах да итинник ытык сирдэригэр ирбэтинэр тэбиспэтинэр диэн эрэ буолбакка чэ усуйанан туора ону кавернай вопрос биэрэ сатыыбын даҕаны. Ититэ суохтук тиэрдэбин быһыылаах. Холобура ол Киһилээх хайатыгар дьон бары тоҕото тэпсэрин тэпсиэ эрээри киммит тиийэр эрэ киһи тиийэр. Ол эрэн билиэтин сыаната халымыр буолуо этэ буолла. Элэ-бара холобура дьэ сүүрбэ буоллун, сүүрбэ биэс чэ муҥутаабыта 30 да буоллун кэлэ-бара. Ону буолуо этэ буолла. Республика олохтоохторугар. Ити транспорты ити этэбит киһи сиэр диэн итэҕэл диэн. Ити бу чикаайык таһаҕаланара. Киһи сиэр быһыытынан сиэри уох наһаа ыарахан сыаналаах буолбакка сиэр быһыытынан орто шаарынан маннык диэн оҥоһуллара бу Василий правительство оннук үлэлиирэ буоллар Сахалар түргэнник хайдарын ааһан, тахсарын ааһан, аан дойду түргэнник быыһыа этибит. Эн санааҕар? Онтон биир өттүнэн эттэххэ, ити проезд чааһыгар дии, холобура. Биһиги Өлөөн ылан көрдөххө, Өлөөн пропискалаах дьоҥҥо ити эрэ көрүллэр. Льгота, субсидированный проезтар. Бу да аҕыйах буолар эн биир. Бу да Өлөөн пропискалаах. Атын оройуон улуус пропискалаах буоллаххына, эн полный сыаналаах билиэтинэн кэлиэххин сөп. Оттон биир өттүнэн көрдөххө, аһары кэлэллэрэ бараллара онтон биир кыччыыр буо дии. Наадаларыгар эрэ кэлэн барар дойдулар буолан хаалар. Уон кыахалаах Ыраах киһи. дойдулар. Аха. Онтон биир өттүнэн көрдөххө, Саха сирин олохтоохторо биир бу центральный да районнары ылан көрдөххө, Тохтотулар да ылан көрдөххө, кинилэр атын соҕуруу биир куоракка бараатылар, Москваҕа. Өссө сылаас дойдуну көрө дии. Крым, Турция Аа, ол курдук. диэбит курдук. Аха. Таджикистан, Узбекистан Аха, ол курдук. буолан эрэр. Күн күн били күүһүн хотя бы били витамин, айын хомунаан игин дии. Айахтарын сиэхтэрин нормально бараллар. Сынньаныахтарын, үтүөлүөхтэрин. Ол иһин биир өттүнэн Онтон биир тугу эрэ билэн оннук оҥороллоро буолуо дии саныыбын. Эрээри, холобура, хотя бы местнай населениеҕа бастакы уочарата хотя бы оннук билиэттэри элбэх Ахсаана элбэтэн ахсаана элбэтиллэрэ буоллар диэн. Аһа, ол онтон уже оннук оҥордохторуна Тыһыынча билиэт көстөн иһиэ буолуо. Тыһыынча билиэт буолар да. Тыһыынча. Сылга хатан этэр кыаҕым суох. Хаста хас киһи көтөрүн дии. Ону этэр кыах суох. Хайдах уоттаан таһааралларын. Холобура дьэ тыһыынча билиэти оҥордунар, тыһыынча киһи кэллин бардын. Демография улаата түһэрэ. Ол тыһыынчаттан дьэ үс сүүһэ дьахтар буоллун, сэттэ сүүһэ үлэһиттэр буоллуннар. Ол үс сүүс кэрэ аҥар киэҥ сиргэ кэлэн кэргэн таҕыстын. Ити дии. Уон сөп. Үксүүр үстүбүт дии. Ол үс сүүстэн дьэ сүүс кэрэ аҥара хат буолан оҕо төрөөтүн. Кыайыы атах тыл. Хахаттан, омуктан буолбакка. Судургутук толкуйдаатахха. Аны сылаай кэлэрэ. Сылаай, сылга иккитэ аатар. Ыһыахха уонна Саҥа дьылга диэххэ. Ити болҕомтону онно уурун, убаастабыллаах, ытыктабыллаах үрдүк ололоохтор. Ити бэрт кылгастык, бэрт кылгас кэм иһигэр кыһалҕаны быһаардыбыт. Диэххэ биһиги Өлөөн Гришалыын биһиги этиибитин ылыннын, толкуйдаан. Тоҕо ити инникке эргийэн кэлэбитий балаһаҕа демография туһунан сотору-сотору кэлэбитий. Аҕыйахпытын биһиги чувствуйдуубут дуу, билэбит дуу, тоҕо инньэ дии саныыгыт дии буоллахха, саҥа дьоннор кэлиэхтээхтэр. Үксүөхтээхпит биһиги сахалар. Саҥалыы Саҥа өйдөөх-санаалаах, ыраас, итэҕэллээх, сырдык санаалаах дьоннор, оҕолор төрүүллэр, кэлэллэр. Кэмнэрэ оннук. Ол иһин билигин ээ кэрэ аҥардар, эдэр ыаллар төһө кыалларынан үчүгэй условия үөскээбитигэр төрөөн-ууһаан, угуота оҕоҕо, той боҕо төһө кыалларынан биэс-сэттэ ийэм буолбакка былыргылыы уон-уон иккилии оҕону уурутаргыт эйиэхэҕэ эрэ буолбакка осенан ытык сирбитигэр орто дойдубутугар улахан күүс-көмө буолар. Буолбат да? Мин ыйыппытым да эн ыйыппытым да? Эн мин ыйыппытым дии. Мин ыйыппытым. Аа эн ыйытта. Онно Түмүктүүрбүт үчүгэй биир өттүнэн Көрдөххө, саха иһигэр дии бэйэбит тахсаммыт аҕыйахпыт. Ол иһин сонун сахаларга диэн саха иһигэр диэн туохтар местное население диэххэ дии коренной, холобура, эбэҥкилэр, эбээннэр, долгааннар игин дии. Ол бары иһин биир саха сирэ буолар быһыытынан. Оттон ханна эрэ бардахпытына биир сахаларбыт тиийбиттэ. Ол онон сиэттэрэн бары биир туох курдук буолабыт бу дьон курдук буолабыт. Ол иһин арахсыбаккабыт, эйэ-дэмнээхтик олорон бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, өйдөһөн диэхпитин наада дии. Онтон уонна дьон барыта бу ийэ сирбитигэр дьон барыта тэҥмит диэххэ сөп. Просто харахпыт быһыыта, кожабыт өҥө ол эрэ араар. А так кут диэн, кут диэн холобура бу билигин биһиги саха буолан, эбэҥки буолан төрөөтүбүт. Онтон кэлэр олохпутугар уотун даҕаны негр или китаец, японец буолан хаалыахпытын сөп. Холобура. Ол иһин ийэ сирбитигэр холобура дьон барыта биир курдук көрүөхтээхпит диигинэн. Арахсыы бөҕөтө бара турар. Холобура, даже бу кыраха иһиргэр даҕаны арахсарданнар бааллар дии. Бааллар. Эн там тоҥускун, хотугун диэн курдук аҥара дьоннор бааллар. Бааллар. Ол оннук тугу тохтотуохха наада. Онно бары уже биир дьон курдук бэйэ-бэйэбитин көрсөн, убаастаһан, сыаналаан олоруохпутун наада. Олоруох кэриҥнээхпит дии. Эп, эн баҕа анаан этэрин туоллун. Бу күннэргэ Санатабыт 25 ыһыах күнэ. Айыылар аттыбытыгар түһэннэр тэҥҥэ хаамса сылдьаллар, кинилэр истэллэр. Бу чараас эйгэ чугас. Ол үөһэттэн ол хайа үрдүгэр кэлэннэр үлэ-үлэ ыыта сылдьаллар. Биһиги ону харахпытынан көрө сылдьабыт. Энергия атаххар Көрөргө курдук бултар барыта үчүгэй баҕайы оҥоһуллаллар, сарсыарда күн тахсыаҕыттан сылдьабыт буо, күнү көрүстүбүт, онно биири этиэхпин баҕарабыт, бу биһиги саха буолан төрөөммүт дьоллоох дьоммут, маннык курдук кэрэ айылҕалаах, оннук улуус, маннык улуус дэспэккэбит, иллээх-эйэлээх буоламмыт Өссө үчүгэйдик дьууккалары иллэһэммит, эйэлэһэммит, бу айылҕабыт туһугар, ыччаттарбыт туһугар баар буоларбыт аҕалыы аҕа, сахалыы тыл, абыычай баар буоларын туһугар үлэлиэх-хамныах тустаахпыт. Онон биир этиэхпин баҕарабын. Бу Эдуарга кэлэммит уонна дойдутугар кэлэн үчүгэй сырытыннарбытыгар, сырытыннарарыгар махтанабыт. Онно эбэҕэ уонна бу күүстээх сиргэ кэлэн турарбытыгар онно наһаа үчүгэй бу сүүрбэ биирис 21 июня дии Бэсиин биир күнэ Хаамай уһун күннэр. Хаамай ыһыах хаамай күүс бу ийэ сирбитигэр куйаартаан Кутуллар кэмэ. Күүс аһа кутуллар кэмэ. Онно манна бу сылдьарбыттан наһаа үөрэбит. Онно улахан махталбын тус бэйэм этэбин, тиэрдэбин. Үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Махтал. Дьэ. Көсөҕө ылыгын дии көрөөччүлэр.